Jotono Kaitor Jisni Mungai ang Hambai Ribo. Tini Kotoma Kaham Jisu Khas Rangjagmano Tuhising no Sabo. Bini mission success mani bagai. Bo bini mission ni bagai bini sagri rogno bothana himani kami rogo para rogo rohmani kotma kaham pinan bagai. Hage borok thangai je para thangai kotma kaham pirika aro yasak jakha tai borok sakamena hamrika tai motai hamia rogno borok kok nari mangka. To abo bai borok tongthok jagai kifili phai subrai jisno sapaika borok ni mission success mano tai. Hake subrai jisu khapang srang jagai afakai tona hambai rika. Omohaino tabungni molobo sini bisingo khoroksasak sumsok yakarkhe chuknokhani kaithoni suari rok tongthok jagom tamokhe subraiji so sungsara phaimani nongkha osungsani borok no sumsokni phiyogoi komoyati paipra lamari nani bagai jeng John chapter 20 verse 23 onogo norok khoroksasakni sumsok nakarkhe o borok sumsok nakar jago nakariakhai nakar jagya to od barja Father songni thani o rijak tongo takurok bukurok tabok ti nasingmani mol o mol lungkha chini sakno tiar khlaimani mol o molo phaidi sing sini sumsok rokno gosi layano Father songni hani thangai nakar mong san layano afakai thorbai nakar jakna tei tai sakno kathar khlai subrai jisu asaimani salno kathar kai palai mana tei amen.